No. Nekem emezini. Nekem emezini. Non, an ini a zoai. Ja. Setu. Blaves 1600 a pevarugen e Londres, setu ur blaken a zo bet laket daou c'hant vloaz war lec'h, en ul lec'h an vet Primrose Hill, e voe gret a lidou kenta, nan, en ez e karvarker. Leuskel an ini kenta. Ja, mais un diaporama. Ja, setu. A setu ar blaken zo bet laket a daourant vloaz war lec'h, hag evit enori Iolo Morganouk a oa ur barz kembreat hag an eus diazezet gorzet Kembre. Gen eus skrivet a lidou, skrivet kementra a gred un tamm lufr da c'hoursez. An den se a gred edean a oa chomet beo engoun an druizet koz en ul lignez barzet a baoe an en amzer. Hag setu e kavedean e oa chomet beo un eritaj koz e touez barzet Kembre a muier c'hoaz etre barzet ar zu e Kembre barzet Glamorgan. Morganouk a signifi Glamorgan a zo ranvro deus Kembre. Setu lec'hman e oa bet a-raok vodadek kenta gret gant druizet breizveur an vet druid order e oa bet gret memes plas. A Iolo Morganouk a oa ar empret gant Kembreiz Arluidi e Londres, tud no e kitet a kutet a Brogembre hag a oa chom e Londres hag en em gavek a Sambles. Setu pez ar c'hoarvez da houde e teuas ar c'hoursez oa da genta oa ket ur gevredigez ut, men e oa ket kalz a dud o kemer pers en enni. E vo daou gotos a blavez 1190 e kaer verdin. An avezet amañ. Ja. An avezet e lesneven, gevelet gevelet gant lesneven. Ja. Setu are a gemer as pers Iolo Morganouk en un esteizvod. Un esteizvod a zo ur gwell brastre, diven zo ken, hag a zo penaos war an nevelep tachen sevenadurel met kenwerzh a lue da la varedeo e teu Mahadurien o verz a traoù hag o verz a chatal e gwechal e oa e gise. Bremañ an estezvodou a zo lec'h sevenadurel e teu kementra a hel digaz un tamm bue d'ar zevenadur e Kembraek. Setu a baoe ar bloavezh ze, 1190, e teuas ar c'hoursez hag an estezvod da veer gevelet, da veer staget an eil deus ben. A petra c'hoarvez az goudeze e 1103 a tregon en ur gervien anget Evenny e Kembraek, Abergavenny e Sosnek, e teuas ur ganadelez deus a vreiz hag enoven Kervarker. De la ville Ersar, de la ville marquée Galek, hag